Махтал буоллун эһиэхэ кыайыыны уһансыбыттарга. Сунтаар улууһун бары олохтоохторун, ытык-мааны сэрии, үлэ, тыыл ветераннарын, кэнчээри ыччаппытын өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Нэһилиэктэргэ туруоруллубут Аҕа дойду Улуу сэриитигэр аналлаах монуменнары Сунтаар улууһун кииннэммит библиотечнай ситимин филиалларын бары библиотекардара историятын хомуйан, хаартыскаларын мунньан, барытын биир сиргэ түмэн улахан үлэни оҥордулар. Онон улууспут бары олохтоохторун Бу өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күннэригэр Улуу Өрөгөй кэрэһиттэрэ диэн Сунтаар улууһун Кыайыы памятниктарын кэпсиир виртуальнай экскурсияны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бүттүүн норуокка улахан иэдээн аҕалбыт уоттаах сэрии ынырык сыллара хаһан да өйтөн-сүрэхтэн умнуллуохтара суоҕа. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы ааспыт сэрии тыыннаах туоһута, сэрии баастаах көлүөнэ аҕыйыыр. Ол ынырык сыллар ааһыахтарыттан хайыы-үйэ хас да саҥа көлүөнэ дьон үөскээтэ, олох уларыйар, саҥардыллар. Ол эрээри бу биһиги бүгүҥҥү дьоллоох олохпут иһин уоттаах кыргыһыыга олохторун толук уурбут хорсун буойуннар сырдык ааттара, киһи ааҕан сиппэт сэрии сиэртибэлэрэ умнуллубаттар. Саллаат олоҕо салҕанар. Кини Ийэ дойдутун иннигэр иэһин толорбут хорсун быһыыта сүүнэн сыллар тумулларын кэтэҕиттэн ытык өйдөбүл улуу булгунньаҕа буолан үүнэр көлүөнэтигэр, кэнчээри ыччатыгар күлүмүрдээн көстө туруоҕа. 75 сыл тухары биһиги улууспут нэһилиэктэригэр сэрии кыттыылаахтарыгар, тыыл ветераннарыгар барыта 69 араас кыайыы монуменнара, памятниктара, билиэлэрэ туруоруллубуттара биллэр. Кинилэртэн күн бүгүн 46 кыайыы монумена саҥардыллан, тупсарыллан, көрүллэн, харайыллан тураллар.